Акшам шефлерiniz xayrlı olsun, hürmetli seyirciler. Siz haberler informasyon programımızını seyretesiniz. Studiyada men Leviza Sidbilyalova çalışan ve bu kunun esas vakayalari böyledir. Ahmedjit Memuriyet başının muavini Devlet Kuruculuk Nezareti Hizmetinde Hukuki Bölük başının sabık muavini Nariman Isayev oldu. Nahliye Bergi, Kırım aydavcılarının kaç faizi bu bergini toledi ve tolemegenlerini nasıl ceza bekleyip. Kariyer olacak mı ya da yok? Ahmedjit rayon sakinleri ekologik felaketten sakınalar. Pervasız kalmanız, Keşfedinovlar oksuz kız kardeşleri bizim yardımga muhtaç. Bu ve diğer vakalar haberler informasyon programımızda. Devlet Kuruculuğu ve kanun çıkarı boyunca Devlet Duma'nın komiteti mebuslarga birinci okuvda memuri oku buzuvları hakkında kodekske denişmelerini kabul etmege tavsiye etti. Bu denişmeler haflı dep adlandırılgan aydaf için 5000 rublelik para cezasını tayinli. İkinci okuga vesikada böyle şey kaydetili. Eğer hukuk bozuluğu tekrar olsa aydavcı öz vesikalarından 2 yılga marum etilebilir. Şimdi nakliyege yol verilmesi para cezası 500 rubleni teşkil etti. Yolunu adaştırıp hareketke keder etsen 1,5 tolemek gerek. Ahmedjit Memuriyet başının 3 muavini belgilendi. Onların arasında 39 yaşlı Nariman Isayev. Belli olğanı gibi Nariman Isayev bu vazifeden evvel Kırım Cumhuriyet Devlet Kuruculuk Nezareti Hizmetinde Hukuki Bölük başının muavini vazifeni beceriydi. Şehir Şurası'nın bu kararı için kabul edilmesi 29 mebustan 27'si reberdi. Ahmedjit Şehir Şurası'nın 61. növbetten tış sessiyasında yanı baş muavinlerinin adları belgilendi. Bular Sergey Krutyuk, Alexander Avdiyenko ve Nariman Isayev oldular. Nariman Isayev 2000 senesinden beri reber vazifelerinde çalışıp geldi. Devlet icra hizmet sahasında onun tecrübesi bu yok. 2015 senesi aprel 15 gününden başlap Kırım Cumhuriyet Devlet Kuruculuk Hizmetinin hukuki bölüğünün baş muavini, sonra başı vazifesinde çalıştı. Şehir Memuriyet başının yanı muavini Nariman Isayev aytkanına o öz tarafından milletler ara ve konfessiya ara münasebetlerini peketmek için bar kuchnen tırışacak. En esası bu Kırımlılar arasında barışık ve muhabbetlikni saklamak. Bundan gayrı şehir abadanlaştırığı için kolundan gelgenini yapacağını vade etti. Benim için nümune bu İsmail Gasprinski. Onun faaliyeti Rusiyanın dostluk münasebetlerini haviyleştirmek, işbirlik alıp barmak edi. Benim fikrime göre Rusiyanın bax çok müsbet neticelerini getirdi. Gennadiy Bakharev Ahmedjit Şehir Memuriyet başının muavinlerini tantanalı şekilde hayırladı. Kadr denişmeler paytaxtımızda alıp barılgan işni güzelleştirmege imkan verecek. Şu cümleden maliyevi iktisadiyet bölüğünü güzel çalışmak gerek ve kanunsuz ticaret ile mesele çözülmeli. Bugün bizim ogumuzda keçmiş koz ogumuzda alıp bu işni devam etmektir. Bugün ogumuzda çok meseleler tura. Hususan kanunsuz olmağa noktalarını alıp çıkmak. Bazarda böyle noktada hazai alış-veriş yok etilmesi ve bu işinin eğilleştirmesi közde tutulacak. Ahmedjit Memuriyeti'nin başı jurnalistlerle sübet etkende kaydetti ki yanı yılının başında teşkilatlar yanıdan dizildi ve belediye müesseselerin işinde değişmeler koruna başladı. Böyle gibi kadr değişmeler ogde da beklenili. Sabriye Halilayeva, Umir Mustafaev millet için. Kırım Cumhuriyet Araba Yollar Hizmetinin yolbaşçısı Alexey Safronov oldu. Evvel haber etilgeni gibi yanvarının başında 2016 senenin yaz mevsiminden beri bu vazifeni vaqtınca becergen Igor Kravchenko işten boşamak için ariza yazdı. Alexey Safronov bu vazifege tayinlenuvden evvel Kırım'ın İntişaf Korporasyasında general müdir olarak çalıştı. Ukrayna Yukarı Şurası'nın mebusu Nadezhda Savchenko'nun fikrine göre Donbas Kiev hakimiyetinin nezaretine qaytarılmak için Ukrayna Kırım'dan reddetmek gerek. Başka tınç barışık sever yol yok dep saya o. Bu haqda Mebus 112 Ukrayna telekanalının efirinde bildirdi. Скільки б не кричали і не рвали на собі вишиванки із трибуни, наприклад, там Народний фронт або там «Поблок» якісь депутати, і будуть кричати, що от ми не здамо, ми там не повинні, ми не повинні відмовитися. Це залишається невизнаними окупованими територіями. Це чергове Придністров'я, Крим. Для того, щоб не зробити ще черговим Придністров'ям Донбас, вони будуть робити це тим, що залишать окупованим Крим, заберуть Донбас. Іншого шляху я поки що не бачу. Ні, бачу, але військовий.
Русия Федерация президентінің матбуат катибы Дмитрий Песков Қырым Русия территориясы оларақ танылмасы үшін танылмаған жүмкүретлер реберлігіне Кремль тесір етмеге азыр мыяда yok деген суалге жауап беререк айтты ки Қырым меселесі музакире етілмей. Бұл Русия регионының статусы бар. Бүгін 2016 сененің іш нәтижелері 2017 сенеде идаренің эсас стратегия юнелеш фаалиеті мевзусы бойынша Қырым Жүмхурiyet сағлық сақлав нәзірлігінің матбуат конференциясы олып кетшті. Конференция кетішатында yüksek техник тибби ярдым тедави муэссеселерінің модернизация сақында сөз көрсетілді. Тafsilatlar ile Султанеси Такаева. Қырым Жүмхурiyet сағлық сақлав назиры Александр Галенко хабар етті ки сағлық сақлав сасының инкишафы девам етмекте. 2 ел девамында межбүри тибби сигорта системасында иш алып барылмақта. Ислят жиряны девам етмекте. 2016 сене модернизация программасы бүтінлі екінленді. В 2016 году более 2 миллиардов рублей было направлено непосредственно в каждую больницу. Они были направлены в каждый город, в каждый район, в каждую больницу. Более 170 проектно-сметных документаций было сделано. Для того, чтобы в каждом больнице, каждый руководитель вместе с главой сельского поселения, городского совета, районного совета должны были определить, что необходимо сделать, минимальные потребности хотя бы закрыть для того, чтобы подготовить коммуникации, кровли, ремонты помещений. То, что не делалось десятилетиями в наших медицинских организациях. Мухбирлернен кечірілген конференция кетешатында Ахмеджитнің Луговая меркези район клиник хастаханесінде қызмет көстеру кейфиеті бойынша суал музакире етілді. Айры алғанда хасталар ве хадимлер арасында мунасибетлер ве санитар шарайтлер аққында сөз үрсетілді. Біз Ахмеджит сәкендеріне мураджат еттік. Ве Луговая хастаханесінде тедавиленгенлер насыл меселелерге рас келгенлерінен мирақландық. Снимок сделать я не могла. Бүгін рентген сурет япып оламадым, чүнки иш куну мебель кетірілді. Бұндан соң есене бет пейда олды. Мамам очень неудобно. Аналарға пек қолайсыз олам, мен 2 баламнен бұл хастаханеде яттым. Ювынмақ үшін бір шарайт yok. Бір шарайтны озымыз аналар япмаға тырышамыз. Невбетлер балаларнен берабер пек қиын ола. Ос невбетінде сақлық сақлав назиры Александр Галенко қайдытты ки бір тибби идареге малие айырылды. Шымдықы вақытта меркези район хастаханесінде тамир ішлері алып барыла. Емді бұл хастаханеде тешкерю кечермеге сөз берді. Нужно провести проверку. Вот то, что делается ремонт, то, что я говорил, что в 2016 году мы отдали деньги в каждую больницу, не по программе модернизации, это деньги республики, чтобы делались какие-то хотя бы текущие ремонты для того, чтобы улучшить то материальное составляющее этих отделений. Бұндан ғайры Назир грипп хасталығына оғраған 300 инсан ақта хабер етті. Бір адам грипп хасталығы себебінден вифат етті. Қырым Жүмхурiyeti бойынша Роспотребнадзор берген мәлуматқа көре шымдықы вақытта ярмадада грипп хасталығының севиесі ексілгені қайдетілі. Бұйым бұйыклер әм балалар. Султанеси Такаева, Эдем Исмаилов, Аким Бекиров, Миллет үшін. Кешкен сене октябрь айында Кефе трассасында дешетлі қаза Кешфединовлар айлесі үшін белаға чевірілді. Қоранта башы ве оның омыр арқадашы алынған яралар нетижесінде еляк олдылар. Екі чағына етмеген қызлары есе чоқ сынықлармен хастаханеге оғрадылар. 8 яшындаки емененің алы 3 ай девам еткен тедавеленевден сон бір жұрық олайата. Кічік қыз қардашы есе Москвада упалы амелиятқа мұқтач. Қаза Кефе yolunda yüz berdi. Кешфединовлар қорантасы еді құю районында яшаған сой сопларына мұсафірлікке барып, андан қайта еділер. Қызчықларының ана бабасыны құртарып оламадылар. Татарқардаш октябрь айындан берлі Жүмхури бала клиник хастаханесінде бұлынмақта. 3 yaşındaki Фериде яшайыш ве олым арасында олған еді. Оның баш кемік ми яралары бар еді. Қызчықның башына амелият кечірділер. После реанимации находится у нас в психоневрологическом отделении. Состояние тяжелое. Ребенок постепенно выходит из состояния комы. Сейчас уже она в акинетическом мутизме, то есть ребенок самостоятельно открывает глаза, она фиксируется на предметах. Она сосредотачивается на звуках, но тем не менее больше никакой симптоматики нет. Основное питание идет через зонд.
Ну и протезируется функция тазовых органов. То есть сейчас она тяжелая. Январьнын 23 күнү Фериде Кишвидинованы Москвага тедевилевге йолламага планыштыралар. Будет проведен второй этап нейрохирургической операции, установления пластины, потому что сейчас костный дефект составляет больше 5 сантиметров. Каза нәтижеде 8 yaşındaki Emine baş kemik mi yaralarını aldı. Onun iki ayak kemikleri çoktan çok yerden sındı. Parça edi. O bir sıra mürekkep ameliyatlardan geçti. Были различные методы фиксации: аппарат внешней фиксации, и пластина, и спицы, и интрамедулярные стержни. Вот. На данном жизненном этапе она проходит очередной курс восстановительной терапии, очень активная. Планируется снятие аппарата внешней фиксации и вертикализация больной. Она очень стремится к этому, очень позитивная. Ameliyattan son Emine Kennedy yürmege başlayacak, lakin başından kol tayaklar gerek olacak. Hekimler aytkanına göre bir yıldan son Emine'nin ayağına kaldırılgan demirler çıkarılacak. Tata kardeş Kishvidinovlarının yanında vakit soysopları bulunmakta. Feride'nin bitası, Emine'nin ise alası buluna. Девочки, конечно, нуждаются. Кызчыклар эм мораль, эм де maddi yardımга muhtaçlar. Олар ана бабасыз калдылар. Тек bir bitасы бар. Onun başka tayanчы yok. O tul kadın ve nefahacı. Elbette hepimiz yardım etmeye tırışamız. Lakin bilgeniniz gibi ilaçlar pahalı. Küçük Feride Kishvidinova Moskvada acele geçirilecek ve pahalı ameliyatga muhtaç. Kızçıklarının soysopları olarga maddi yardım etmege istegen insanlarga muracatda bulunalar. RNKB bankanın hesap numarası böyle: 22 00 02 01 05 77 25 54. Tafsilatlı malumatны ekranlarda yazılgan telefon numaraları yardımıyla ala bilersiniz. Ayşe Şulakova, Alişer Alimov, Millet için. Ахмежите Богдан Хмельницкий'nin abidesi yanında Переяслав Радa'nın 363 yıllığına bağışlanған митинг olup geçti. Bu gün Rus birleşuf kunu dep sayıla. Tedbirde Kırım hakimiyetinin cemaat teşkilatlarının vekilleri Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetlerinden musafirleri iştirak etti. Kırım başı Sergey Aksyonov öz çıkışında kaydetti ki Rusya topraklarının birleşmesi hakkında karar bir ağızdan alındı. Bundan da gayrı o Переяслав Rada ve sonki zaman Ukrayna'da yüz bergen devlet avdarılması arasında tarihi paralel geçirdi. Ukrayna ve Rus halkları bir şege bakmadan aha kardeş milletlerdir, dep kaydetti Kırım başı. 2016 sene federal ve cumhuri büdjetlerge bergi paralarının koşuluvu sigorta ödevler nakliye bergileri. Bu sene nakliye bergileri ile Kırım büdjeti 100 milyon rubleyge arttı. Bu hafta bugün Ahmedjit'te matbuat konferensiya keçişatında Kırım Cumhuriyet boyunca Rusya Federatsiyasının federal bergi hizmeti idaresinin yol başçısı Roman Nazdrachov söz yürsetti. Bu hafta bizim Nevbette telefamızda. Nakliye bergisi boyunca umumen 180 milyon ruble toplandı. Ama neticevi bergi tolevi boyunca Cumhuriyet büdjetine 155,5 milyon ruble geçirildi. 200 binge yakın insan 2016 senesi yanı bergini tölep başladılar. Onlardan 80% tölev boyunca mecburiyetini ödediler. Şimdi bergi hizmeti o günde borçlu olgan aydavcılarga vesikalar yollanılması devam etti. Қалған 25 миллион рубле боржларыны біз şimdi tertipke koyacağımız. Şimdi tek informasyon şeklinde anlaşma işlerine geçiremiz. Eğer de borçlu olganlar bu nakliye belgelerini tölemeseler, onların endi mahkeme hadimleri anlaşacaklar. Eğer de maşlanın sahibi bu kvitansiyanı elde etmesi, demek idarege kelip ne için vesika gelmegenini bilmege gerek. Elbette böyle işini biz birinci sefer geçiremiz. Ama buna bakmadan semireli surette çalıştık. Men aydavcılarga teşekkürlerini bildirem. 80% maşına sahipleri bu bergini төлediler. Biz kalganlarının da çalışacağımız. Kırım boyunca Rusya Federasyasının Federal Bergi Hizmeti İdaresi'nin rehberi Roman Nazdrachov kaydetti ki herhalde tölemek gerek olacak. Eğer bergi paraları verilmese araba sahiplerine penya tayin edilecek. Sonra ise bu iş mahkeme hadimlerine geçecek. Nakliye bergisinin tölev müddeti gelecek sene dekabrın 1'ine kadar. Demek eğer de siz 2016 senesi maşanın sahibi olsanız, sizge 2017 senesinin dekabrının 1 gününe kadar bu төлevni bermege gerek. Ceza sanksiyaları belgelenmey ama pena olacak. Bu sene onun kölemi artacak.
2014 сенесінде наклие бергісі ақында Қырым Жүмхуриетінің қануны бойынша эпс арабасы олған, яғни оның адына қайдетілген гражданлар наклие бергісіні төлемеге боржылулар. Белгіленген мүддет декабрьнің 1-де екінлей. Машнаға наклие төлеві моторның күчінен бағлы. Бұндан ғайры араба чықарылған елдан не қадар чоқ вақыт кешсе, бергі де о қадар әкселе. Бізім телевизион тақымымыз Ахмеджит Айдавчылар бұл ішіні насыл бежерген ақта білмеге тырышты. 3840 рублей, по-моему. 3849 рубль төледім. Русияда мен енді чоқтан яшайым. Оның үшін бойлы бергілеріні білем, ве олар қанун бойынша нормадыр. Как положено в декабре? Да, буду оплачивать, но пока еще не до этого, честно говоря. Нет. Жоқ, мен төлемеге кереклі олғанны білмедім. Асылда bu ақта хабер етмек керек еділер. Мен да бір şey алмадым, егер yollasılar төлерім. Весиқа келгеннен тезден төледім. Оларны төлемеге керек. Төлев реквизитлері венаклие бергісінің жемісі бергі қызметі иле yollanылған весиқада белгілене. Егер де бұл весиқада хаталар олса, бергі қызметіне мұражат етмеге керек. Алиме Кайбулаева, Энвер Аблезис, Миллет үшін. Ахмеджит мемориятында шер хуруджи шурасынан топлашывы олып кечті. Оның кетишатында Джума жәменің хуружилық планы таздықланды. Топлашув черчевесінде айры алда Ялтинская соғағында, яғни жәме ерлешкен ері янында арабалар үшін айдав ве тоқтав меселелері мұзакер етілді. Ал азырда жәме ерінде хуружилық ішлері девам етмекте, шындылікінді катлаван азыр, яқын вақытлары есе темелінің қойылмасы башланacak. Булғанақ Бадырақ көйінің сәкенлеріні Демьяновка, Булғанақ Бадырақ Қояш, Ағачелеве, Булғанақ көйлерінің территориясында планлаштырылған үч карьер пейда олығының вазиетінен мерақландыралар. Бұл топрақтың қиметі шында кемінде екі табиат хорчалайчы ер, яғни плачущая скала ве пожарский хорулары ерлеші. Ерлі сәкенлер табиатны хорчаламаға ве экологик қазаға ел бермемек оғырында тұрышалар. Бұл меселен бізім мұғберіміз София Шукурова таныш олды. Булғанақ Бадырақ көйінің сәкенлері залда топланып, Ағачелі көйінің теші бүз группасының карьер мәселесін насыл алда олғаныны бұзакері еттілер. Приехали для того, чтобы поделиться, как мы работаем, что мы работаем, на какой стадии вопрос разработки карьеров, как работает Министерство экологии в этих вопросах. И вот, так сказать, мы сказали, что вопрос еще не закрыт. То все населенные пункты, начиная от Трудолюбова, они находятся на реке Западный Булганак, а это вода, это река, которая несет нам воду. Если сейчас начнутся взрывные работы, так как обещают, что там со взрывными работами будет карьер, мы все останемся без воды. Карьерлер планлаштырылған топрақларда қызыл китапқа керсетілген өсімліклер өсе фитосовхоз шirketi бар, анда yüzlerce insanlar çalışmakta. Карьер пейда olsa 30 yaşlı çamtereklері yok etілежек. Ерлі айле өз туфған ве шахан герлеріні сақламаға тырыша. Бірқач елавел мұнда карьер пейда олған еді, амма оның іші чоққа бармады. Карьер олған чұқырларда чөплі кобасы пейда олды. Сәкенлер бұл вазиет текралынан жағындан қорқалар. Получается, у нас год как раз был, как мы отбились от мусорного завода. И вот в сентябре месяце мы узнали, что у нас еще одна проблема – карьеры. Очень большая проблема. Очень. Опять-таки, экология – это в первую очередь. А так как в этом году в России 2017 год объявлен годом экологии, мы на это еще думаем, что вот может быть из-за этого, как говорится, причины, может быть и не будет карьеры у нас. Бүтін айтылған сөзлерден ғайры ерлі сәкенлер бұл көйлерде карьер пейда олығы оларының келечегіні жоқ етер деп сақыналар. На территории Пожарского находится средняя школа, которая находится за рекой Булганак у подножья гор, склона, которые будут сноситься. Вот. Территория карьера доходит до школы 1,100 километров, что запрещено законом. Зеленая зона запретная от школы должна быть не менее 1,5 километра. 100 метров от этой школы находится детский комбинат на 120 мест. Это будущее нашей страны, дети. Все эти самые разработки, которые будут вестись, это последствия, которые будут уничтожены школы в первую очередь. Если мы уничтожим здесь наше будущее поколение, наших детей, которым нигде не будет не учиться, не воспитываться, что здесь останется? Қырым Жүмхуриет экология ве табиат ресурс назиры Геннадий Нараевның сөзлеріне көре, инсанларға қаршы бір шей япылмажақ. Ни один карьер в Крыму не будет открыт в ущерб окружающей среде, в ущерб людям. И мы провели семинар с недропользователями, мы собирали всех потенциальных недропользователей в министерстве, еще раз довели
до них, что они должны в первую очередь найти консенсус с местными жителями, чтобы комфортно могли осуществлять свою деятельность. Что если не будет найдено компромисса с местными жителями, то, наверное, он не появится. Табиат Хорчалов прокуратура хадимлері экология ве табиат ресурс назирлігі тарафындан берілген лицензияларға хаталар олғаныны Назир рет етмеді. Наверняка за нами контроль достаточно такой серьезный, и прокуратура за нами, и мы сами находим ошибки и исправляем эти ошибки. Это, в принципе, нормальная живая работа. Если где-то допустили ошибку и нам указали, то, соответственно, комиссия по недропользованию собирается и оперативно вносит коррективы. То есть в этом, я считаю, ничего не страшного. Лучше вовремя исправить ошибку, чем потом расхлебывать ее. Сакинлер экология ве табиат ресурс назирлігі экология хазаға юз бермежегіне умют беслейлер. София Шукурова, Ибраим Ганиев, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Ve programımızın sonunda bir ilanla tanış olunuz. Yanvar ayının 20'sinde Devlet Komitetinin mütehassısları Ahmetjit rayonunun Sarabuz kasabasında adliyeçi konsultasiyasını geçirecekler. Konsultasiya Karla Marks'la 63 sokağında saat 10'da olup geçecek. Yazılmak için telefon 32 30 73. Ve şimdilik bu olğan malumatlarımız edi. Haberlerinin Rus tilindeki çıkışı saat 20:30'da olacak. Kaçırmanız, akşamlarınız rahat geçsin. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalınız.